Ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫӗнӗ шыв пашни ӳкнӗччӗ. Ҫак пӑтӑрмах республикӑра пысӑк шӑв-шав ҫӗклерӗ. Ҫивӗч ыйтупа прокуратура ӗҫченӗсем тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӗтмен инкек тухнӑшӑн кам айӑплӑ? Ял ҫыннисене хӑҫан таса та паха шывпа тивӗҫтерӗҫ? Ҫак тата ытти ыйту хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Ҫут ҫанталӑкӑн хӑйӗн саккунӗ, хӑйӗн йӗрки. Ҫапла ака уйӑхӗн 13-14-мӗшӗсенче те вӑл хуҫаланнипех Чӑваш Енре пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫил вӗрнӗ. Ҫак пулӑм Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчи Шулю ялӗнче ҫӗкленӗ шыв пашнине те шар кӑтартнӑ. Пӑтӑрмах тухнинче ытти сӑлтав та пур. Объекта подрядчик иртнӗ кӗркунне тума пуҫланӑ. Ӑна раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Анчах ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме тивнӗ. Сивӗсем пуҫланчӗҫ. И юр ҫуман, сивӗсем вонна, вон пилӗк уже йӑпӑн тунипе йывӑран вара ӑна вара тума ӗлкӗреймерӗмӗр. Это ҫӗр, ҫӗр унта тумалла пулса воловка мӗн патне, турба ҫине, пӑр йӗри-тавра, 2 метр ҫурӑ. Эпир ӑна ӗлкӗреймерӗмӗр, шӑнса каннипе. И ҫана, ҫана була, эпир ӑна крепить турӑмӑр, конечно, мӗнне, склоненчен. Но, но, но постоянно мӗнпе бар, система мар. Пӑтӑрмах тухнинче пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ ҫын айӑпӗ те пур. Шӑпах вӑл объекта туса пӗтерменнине пӗлсех подрядчик шанӑҫне кӗрсе ӗҫсене йышӑннӑ-ҫке. Хӗрлӗ Чутай муниципаллӑ округӗ ертӳҫи Иван Михопаров палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ҫав ҫын ертӳҫӗ пуканне пушатнӑ ӗнтӗ. Паллах, ҫак лару-тӑру, ҫак пӑтӑрмах, ҫак унччен калаҫса хунӑ вӑхӑтра шыва яма пачах та чӑрмантармасть. Подрядчик ҫак ӗҫсене, хӑй йӑнӑшсене виҫӗ эрне хушшине тӳлесе май уйӑхӗнче ҫак объекта ӗҫе кӗртме шантарать. Ку лару-тӑру вӑл пулса иртнӗ самант. Пирӗн паян хамӑр ӗҫре ӗҫлесе пымалла ҫакӑн пек тӗссем пур, хам пул тӳлесе. Шыв пашнине ҫӗклес тата шыв пӑрӑхӗсене хурас ӗҫсене халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе пурнӑҫлама тытӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн кашни кил-ҫуртранах вӑтамран 35 пине яхӑн укҫа пуҫтарнӑ. Хӗпӗртесе пуҫтартӑмӑр укҫасем. Выльӑх-чӗрлӗх валли пит шыв кирлӗ. Душевой кабинкӑсам та лартаҫ ҫынсем, ваннӑсам та лартаҫ, ҫӑвӑнма та чӳхенсе тухма. Катя мунча пур пулсан та шыв кирлӗ. Пӳрте кӗрсен питӗ лайӑх. Ҫӑлтан та, башньӑран та шыв ялта пулсан, конечно, лайӑх. Тем более ҫемҫе. Кӗтетпӗр башньӑран шыв ярса парасса. Лайӑх пултӑр, хӑвӑртрах кӗтетпӗр. Пулса иртнӗ пӑтӑрмах муниципалитетри ытти шыв пашнине те тӗрӗслеме хистенӗ. Кун пекки пӗрремӗш те юлашки пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем. Шулю ялӗнче пурӑнакансем вара кӑҫалхи ҫу тапхӑрӗнче ҫӗнӗ шыв пашнин ырлӑхӗпе савӑнма пултарӗҫ тесе шантараҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Бахтияр Велиев.